Jamaa yettiiɓe men, assalaamu aleykum. Mi anndintinay on tun ko Radio Rural Guinée station Pita wonɗon hettaade ka bande FM 95.8. E awa no woowiri non, hannde kadi Alla hoddirani en tintudugol e mawɓe men, koohooɓe, ɓaŋorɓe Timbi Tuni. Ɗum le ko El Hadj Mamadou Khalisou Souleymane Bari, ko ɓen woni imaamu on ton. Hannde kadi en tintidi e maɓɓe, ɓe waaway en yewtude seeɗa fii o réconciliation nationale e fii needi. Alaji en, assalaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadi wa sallim. Haray no maakirɗon nii, en yewtay seeɗa fii moƴƴintingol hakkunde jamaa Lagine on. Ko ɗum ɓe innata réconciliation. Si ko wonduɓe woo haɓata, si ɓe haɓii, haray hino haani ka ɓe moƴƴintina, fii yo ɓe gollidu leydi maɓɓe ndin yaara yeeso, weldigal e jokkere enɗan hunndita ɓe, hunndita ɓeynguureeji maɓɓe. Jooni non, haray needi ndin no mari rôle njano kadi e joueteeɗo fii yo yimɓe hejju. Sabu si needi no hakkunde yimɓe, needi no ne'aa ka haqqillaaji yimɓe, ɓe yahataa haa ɓe feƴƴintina haa ka tawata gasataa ka moƴƴita hakkunde maɓɓe. Haray ko ɗum waɗi si waɗɗen ɗii gimɗi ɗoo e yowitiiɗi e fii réconciliation nationale on, kañum yowitiiɗi e fii needi, no onon direction on ɗaɓɓirɗon ɗum e meɗen. En torike Alla, Alla waɗu yewtere nden yewtere ƴi'al, Alla faamin ɓiɓɓe Lagine ɓen wonde manta hiɓe haani teddondirde, hiɓe haani moƴƴindirande, hiɓe haani yiɗindirde, hiɓe haani jinngindirande, sabu Alla no kafi ɓe nokku, kafi ɓe diina, ɓurɓe heewde ɓen e maɓɓe kafi ɓe diina, kafi ɓe ko tawata ɓe gasataa seedude e muuɗum, ɓe gasataa senndude ɗum. Ko ɗum waɗi si wi'ɗen, si kafuɓe haɓii bee moƴƴita hakkunde maɓɓe. Fayda ko titre gimɗi ɗin non. Awa hikkuɗen ɗon vérité et réconciliation nationale wallay fow. Leydi Lagine weddoraa haɓa weldita fii moƴƴere fow. Nde tawnoo seytaane maayaali ko majjina fow. Ko ɗum waɗi si leydi Lagine hawri e nga'al e ko ŋalɗini fow. Kono si yaaray dey leydi yeeso, ko bee sifa ɗum waɗa e fow. Ko immaa ɗum ɓeyda maa uyta e dental fow. Majjere e jiño e beleeɗe wonkii honkay fow. Tentii si halkaari lontike haqqil fahamu bonnay fow. Kono bone hino wonta nafa mawɗo si fahamuɓe ardike fow. Ko ɗum waɗi si moƴƴintingol hakkunde jamaa Lagine jannay fow. Yo ɓiɓɓe Lagine moƴƴintinɓe fahama e ko feƴƴi, ko bee ɓe fow. Wota mo wikkoo goɗɗo, heewii ka wikkaaɗo fooli wikkiiɗo eɗi fow. Si jooma seniiɗo ñaawii suɓike, haanaa ka saloɗaa eɗi fow. Ko mo bee hino mari geɓal, wota o bonnu si hewtii mo eɗi fow. Sabu ko boniri kuugal, moƴƴitirtaa konngol, ko bee kuugal eɗi fow. Laamiiɓe ɓen hannde ko yangi ɓe hetti, miijitee fota eɗi fow. Laamaaɓe ɓen hannde si jaɓii heññii, huncanto ɓe jooni eɗi fow. Kono wondigal duumike woo si laaɓal hino hunnditi fow. Leydi yaari yeeso woo si kurkiiɓe fii polgal jonnitaama eɗi fow. Wota non mo hoditoo haa o sikka dey wondema o ɗaynay fow. E ɓiɓɓe Lagine, haɗi janngon mahugol, accon lancugol fow. Ko ko tagaaɗo njanɗidi woodoo o nawyidata hen fow. Duuɓi e doloki wattataa goɗɗo mokobaa si hawrii ne'aaka e makko eɗi fow. Mawɓe men ɓen ne'ayno haqqil moƴƴa si ɓe watta ɓanndu dolokii hen fow. Sabu ko haqqil faamu woni neene ganndal, si ngal heɓike gasay ɗi fow. Sukaaɓe Lagine mo bee yo ewno sala mum, moodi mi hersii e fow. Jaka majjere suumii lan mi lanci e himmi darnaali eɗi fow. Ɓay bee hejje ndaaren ka cuuɗi si gasay ka ayren eɗi fow. Fii kaari ko Haute Guinée iwri, maa ko Basse-Côte, maa Foore, maa Fuuta e hin fow. E pajaasere heɓii ɓee fewjunooɓe yo lance warde hen fow. E ko honno ɓen waɗoyta ka jooma yamirnooɗo yo darne hen fow? Fii yo neɗɗankaaku e diina foolu hettoo mo bee eɗi fow. Ko konngol geɗal mooɗon, Alhajji Muhammadu Khaalis Sulaymaan Bari Timbi, hino tumbii ka fow. En jarnii kala jon fahamuuji fewjuɓe yo moƴƴintine welde hen fow. Nde tawnoo ɓantal gasataa e nder leydi e ɓaawo pottal e ɗi fow. E ko honto lancaa ɓantii sabu lancuru e ɗi fow? E ko honto wardaa ɓantii sabu warngo waɗii e ɗi fow? Wano leƴƴi Lagine hino ƴettindirani hoddi, sabondiri e ɗi fow. Ko honno ɓee waawirta wardude lancindirana hen fow, si hinaa fii tagaaɗo hino jingana meere fii yo o mayɗu e ɗi fow? Demokrasi ko teddingol suɓo kala neɗɗanke no o wa'i woo hen fow. E ko haɗi jaɓen ɲaawoore jooma haa hewtana mo bee e ɗi fow? Sabu aduna remanay mo bee lowre haa janfa hundita hen fow. On tuma jooma hay kay ɓen tigi fannii hiɓe e makka e ɗi fow. Sukaaɓe Lagine, ko onon woni jon Lagine, wakkilee hen fow. Wota beere e jeeno waawu on haa wonon bootooji ɗi waɗoraa e ɗi fow. Mawɓe Lagine, faamee wondema mawɗo ko maawoowo ɗi fow. Wota on jaɓu mawteede sabu ngaɲaneendi waawii on e ɗi fow. Yo sukaaɓe wakkilo, mawɓe du'oo, sonnaaɓe hersa, hettoɗen e ɗi fow. Yo jooma bagor en yurmeende makko haa yiɗindiren hen fow. Yo Lagine wuuru ka ɓerɗe e ka haqqil, o maaya ka leƴƴi leƴƴi e ɗi fow. Fii yo ɓiɓɓe leƴƴi wonu yiɗindirɓe e nder laaɓal e ɗi fow. Needi non ko diina e hin diina ko needi, ɗun non ko laawol ngurndan. Needi geɗalɓe ko ndimɗe giggol hoolaare neene e baaba ka suudu. Si geɗaljo tawii neene e baaba hino hoolondiri weldi ka suudu. Si geɗaljo tawii neene e baaba hino laaɓotiri wallindiri ka suudu. Si geɗaljo tawii neene e baaba hino teddindira ka suudu. Si geɗaljo tawii mo bee maɓɓe hino aanani oya on e nder gomɗal. Si geɗaljo tawii mo bee maɓɓe hino yiɗi oya on hara hinaa fii nafahoy. Si geɗaljo tawii mo bee maɓɓe hino hiwirde oya on konngol e kuugal. Hara non ɗun fow hinaa ɗaɓɓere hiwgol nafa mun tun. Hara non ɗun fow hinaa ɗaɓɓere wawgol jom mun maa waɗɗoo mo. Hara non ɗun fow hinaa fii hande ko ko faalaa woo watta ɓay hino weeɓi. Hara non ɗun fow hinaa fii aduna hino rimi ndimɗe haa liiƴii. Hara non ɗun fow hinaa fii henjugol jom mun e ɗaɓɓere nawlan. Hara ɗun fow ko fii giggol e hoolaare no ƴettere tabitira fii fow. Si baaba yiɗii wallii hiwii neene e denndaangal sonjaa. Si baaba teddinii ɓantii hoolike neene e nder ɓeynguure. Hara ɓe weldi ka ɓuttu e ka sonjaa e nder hoolaare e giggol. Si baaba tampidaali e neene ɓeynguure tuma hettii woo dampa. Si neene ɓeynguure welnidaali e baaba tuma tampere ari woo murta. Si neene e baaba moƴƴondirii ka fowtere e ka sonjaa wirtere waɗaali. Si neene ɓeynguure tewtaaki loweede maa waajuuji bonɗi iwruɗi ka maɓɓe, tentinii non si ko heewunoo ɓeeɓii haa sikkaama lannii. Haray dey geɗalɓe ndun suudu ko suɓeteeɓe e ndin leydi. Ko suɓeteeɓe sappee, bal sabbee tuma woo tummbondiraa e ndin leydi. Sifa ɓen geɗalɓe haray ɗuuɗaa, ɗuuɗaa nde tawnoo ɓiɗɗo ko ka suudu. Ɓen non fewjay tun e yeeso yiɓɓe e ayɓe tuma woo. Awa jamaa julɓe, needi ko diina e hin diina ko needi. Needi geɗalɓe ko ndimɗe giggol hoolaare neene e baaba ka suudu. Sonnaajo ko awdi, ɗun ko suɓetee ɗun, sabu jikku ko jokkoojun. Sonnaajo ko awdi, moƴƴii woo non si hawrii iwdi hino anndaa. Sonnaajo ko awdi, kono anndee iwdi ko diina feƴƴaa ɗon. Sonnaajo ko diina sabu diina makko feƴƴaa laaɓal e ɗoftaare on genndo. Sonnaajo si juulii ɗe'e jowi, o hoorii ndu'u lewru, o ɗoftike o'o genndo, o reenii farju, haray kanko o foolii. Sonnaajo si ɗoftike o'o genndo, hara janfaaki. O ɓurnii mo neene e baaba nde tawnoo ko o'o woni ko o heynotoo. O ɓurnii mo neene e baaba nde tawnoo ko o'o woni ko o tummbondiroyta ɲaawee. O ɓurnii mo neene e baaba nde tawnoo ko o'o woni ko o ronata si won ko o acci. O ɓurnii mo neene e baaba nde tawnoo ko o'o woni lasli ɓen ɓiɓɓe makko. O ɓurnii mo neene e baaba nde tawnoo ko o'o tun daganii waggol mo ko faalaa e nder jam hara lanndaaka. Haray oo sonnaajo malaama e nder aduna e hin o daɗii gaɗa to. A nanay woɓɓe e sonnaaɓe hino inna ka jon an miɗo ƴommini. Ko ka neenan mi deppi, hara o sikkii o hollii jeyal e ɗoftaare. Kono an non a taw neene hino deppii ka baaba si jibinaɗaa. Si a tawno neene hino ƴomminii ka baaba, ko ka hoore laawol heɓetenoɗaa. Sonnaajo si deppike ka jom muuɗum, ɓantay, ɓantay ko fiiri. Sabu si a deppaaki fellitu, a deppay fii maa on fow. Awa genndiraaɓe, jogitee sonnaaɓe mooɗon, wota on tooñu. Mo tooñii ko waawi hettay, hay si tooñaaɗo on huɗaali. Awa accee hakke, hay si on haaɓaali haala oo suka mon. O yiɗan on moƴƴere, tawi non alaa ko o waawi si hinaa ka haala ganndal. O inni ka haala hino wonta ganndal si hewtii jom miijo e fahamu. Nde tawnoo jooma hino bagori ɓe e fulɓe miijo e fahamu. O inni nga'al ganndal wontay needi e diina fii ngurndan. Awa jogitee o'o waaju haa fahamon ɗun dey moƴƴa. Hinaa non jon ganndal winndi, ko tewroowo mo muutaaki. On anndii si won ko o falji mettaa yaafaade, yo siɓɓe. Yo baraaji ɗee golle hewtu neenan e ben an ka ɓe woni woo. Yo ɓee mawɓe an heɓu lontiigu moƴƴu e nder kala ngurndan. Sabu tawde fodde ko ɓe waawi ɓe jinganii ka diina ka luttal. Min le ngel jiyangel lo'ungel mi torike jooma huncangol lan sunnuuji. Mi yettii Allaahu e denndaangal alhaaliiji ɗi wonumi e muuɗum, mi yettii mo. Nulaaɗo Allaahu hino maakani tagu ngun maaku luttoowu. O maaki, hey, aduna ko jeetati limtaaɗi feƴƴaa jaasaa e hino ɗi. Ko duuɓi 20 ka wakkilaare laawotoonde si nde tuuɓii, e duuɓi 30 ka fijindaaru laawayndu si ndu tiiɗii, e duuɓi 40 ka heblanagol nayewu e mayde hinde ɓattii, e duuɓi 50 ka tawata soppanɗe fota naatii hewtii, e duuɓi 60 e hin luttii sonugol kori mba ɓenndii, e duuɓi 70 a noddaama kori ko nootagol lutti, e duuɓi 80 darngal darinoke kori hiɗa welsindii. Nulaaɗo feƴƴaali ɗon sabu hay feƴƴi nafa woowaa waɗde. Si hinaa hara jon ɗin duuɓi ko ganndo mo no ɓeyda. Mo heɓii ɗin duuɓi hara hinaa ganndo o wontay tun donngal. Jooni non yo finu haqqil mo bee o annda ko woni ngurndan. Ndaarii maaku Nulaaɗo fii suɓagol genndiraawo mo ƴetta. Nulaaɗo maaki, wota hawne mbaadi on debbo ko o foti woo mo alaa iwdi. Sabu ŋari makko kin waawataa wonde awdi ɗaɓɓaandi ko etiɗaa woo. Awa iwdi debbo non fii yo o heɓu awdi ko diina ka ɗoftaare. Nulaaɗo maaki, ee worɓe, suɓee ka aawon geɗalɓe ɗaɓɓaaɓe. Sabu anndee jikku neene jokkay ɓiɗɗo hay si baaba on feewii. Ko ɗun waɗi si innaa ɓiɗɗo ko neene, sabu neene ko marorgal ɓiɗɗo. Jon haqqil non hino anndi ko maraa haa neeɓi woo waaway wa'ude wa nokku ka maraa ɗon ɓay neeɓii. E ko hatta ɗun wa'a non jon gannde en fow fottii ɗun. Nulaaɗo maaki, si a toolii suddiiɗo mo heewaa haqqil, haray a heɓii wondigal sonjaa, hay geɗalɓe heɓii hasaaki ka feewi. Haqqil suddiiɗo non ɓuraa jaɓugol jeyeede ka suudu. Awa hannde en yewtay ɓee suddiiɓe ɓe haqqil fahamu. Kala doo innuɗo jiwo muuɗun jombaama woo si mariyaasi waɗi. Hara jawle no funsee, innde no wowlee, ɓerɗe miskinɓe no muncee. Jiwɓe yaltuɓe juuɗe hino fewja ko honto amiroytee. Sagataaɓe ɓe duroogu hino wewla sabu hannde welirayɓe. Sifa ɗen dewle duumaaki, ko piiro e mayde e poliisi ɗe hombirtee. Mo bee hino anndi ɓayta hino waɗde hinaa taali wonɗen e siforaade. Awa jiwɓe ɓe haqqil faamu suɓoree moodiɓɓe giggol e diina hannde. Suɓoree moodiɓɓe sabu tawde hiɗon hooliiɓe ka kuuɗe. Sabu jawdi e jiño sertataa e janfaaji ka suudu, maa non ɗun wadda. Awa mo nanii faamii malaama mo jokkii non jawdi ndi haykay mo ka o sikka. Ndin jawdi haykay mo hara non ŋari kin bonti haa haaju. Awa jiwɓe selee jawdi jokkon diina e jikke mi yamirii on. Mo jokkii jawdi o accii iwdi e jikku e diina e laaɓal. Haa on niisay hara ŋari bontiino suudu ndun tew ɓiɓɓe. Alaa ka hootee, alaa ka ɓee ɗoo fow accee, e hin mawɓe maayiino. E hin si ɓiɓɓe mawnii haqqil fotondirii ɓe inna hiɓe wa'i wa mo alaa iwdi. Sabu dambe ɓiɗɗo ko baaba no o wa'i woo, ndaarii feloore e neene, hay si mo marnoo goonga. Suddiiɓe wota on welnir aduna deppugol iwdiiji ɓen ɓiɓɓe hay ɓe njanɗaali. Mi anndinii on si suddiiɗo innii bee tun welna hara o taskaaki. O welnay seeɗa, kono haa o maaya, o lammay, o haaɗa, o luuɓa si o maaya. Ɗi'i gimɗi ko ganndal koni taskeengal onon jooma haqqillaaji. Mo ƴamirii on hara ko julɗo jon diina e jikku, okkee mo. Wota on tefu safaari makko si ko leyɗeele, sabu arsike on ko o gooto. Wota on tefu safaari makko si ko leyɗeele, sabu arsike on ko o gooto. Hinaa leyɗeele woni jon arsikeeji, ko on taguɗo leyɗeele woni arsikoowo. Onon sukaaɓe, si on okkaama ɓee rimɓe, on soodaa ɓe. Kori teddinee ɓe, yiɗon ɓe, totton haqqeeji ka suudu, accon bonki. Suka jon bonki, karahan fottirta e suddiiɗo mo aldaa e bonki. Nde tawnoo ƴettere ko fottirde haqqillaaji e jikkuuli fii hiwgol giggol. Si hinaa nga'al pottal jantaangal, dewgal alaano ma'anaa si hinaa defindirgol. Onon mokobaaɓe, mi jeejii on wota mo tooɲa haa o faamina dey. Kanko hinaa o maayoowo, maa o haajaaka e daalol jooma. Si a resii suddiiɗo on wondii beru ngurndan, moodi ko o wammaa wo. Accir mo sabu tawde ngurndan woɗɗii, mayde nden ɓattike alaa laaworgal. Mayde nden ɓattike alaa laaworgal. E hin ɓiɓɓe mokobaaɓe, hay si kanko o fahamaa ko ɓay o welaa fahaminde. Mo fahamaali haa duuɓi 100 naatii e nder ngurndan haray tuuɓii. Nelaaɗo jannii en fii ngurndan, kono buy jaɓaali huutorde. Nde tawnoo faale e tikkere e beleeɗe wonkii bonnay ndimankaaku. Yo jooma sakkoren e ɗii tati jantaaɗi, muɲal e laaɓal e dewal. Barki Maama Sorooɓe e barki Sayku Tijjaani e ɓen taalibaaɓe. En yettii Allaahu, en jarnii Nelaaɗo e Ahlul Kisaa'i e wondiɓɓe. Haray ɗii gimɗi ɗoo ko ko hewta jamaa Lagine on fow, jamaa Haali Pulaar. Haray hiɗen torii Alla, Alla yo ɗi wonu ɓunndu ganndal fii needi sukaaɓe meɗen ɓen. Si needi timmii e haqqillaaji sukaaɓe ɓen, haqqil kin fotondirii, on taway watta e leydi men Lagine sifa ko wannoo e bonnereeji. Hiɗen torii Alla wota ɗun wattu, Alla weldindin jamaa on fow, Alla ittu haasidi e ngaɲaneendi e yiɗangol sala muuɗun, aɲana ɗimmo muuɗun. Alla ittu ɗun ka haqqillaaji jamaa Lagine on e ka ɓerɗe Lagine e yimɓe Gine ɓen. Haray en torike ɗun Alla, en torike Alla subhaanahu wa ta'ala, Alla ɓoynidu en e ɓee mokobaaɓe meɗen, aynanɓe en oo radio, etaniiɓe en fii hewtingol ko haani hewtinde jamaaji ɗin e ndii leydi Pita e nder ɗee diiwe Fuuta. Haray en yetti Alla subhaanahu wa ta'ala, en toranike fow cellal ɓanndu e kisiyee haqqil e arsikaaji yaajuɗi e tabitugol liimaanu. Yo Alla naado en aljanna. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ko Alhajji Muhammadu Khalis Sulaymaan Bari Timbi Tunni, imam ka juulirde mawnde Timbi Tunni, membre bureau exécutif e ligue préfectoral on, woni ko neldi jamaa Lagine on e jamaa Haali Pulaar e ɗi gimɗi wonduɗi e tasakuyee e fahamu. Yo Alla yo ɗun hewtir en no newori, Alla yo ɗun hewtu en e hoore jam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. E Alhaji en, on jaaraama. Mi antina on tun, onon hettiiɓe men wonde ko Radio Rural Guinée, station Pita won ɗon hettaade, ka bande FM 95.8. E hari ko technique, ko Mamadou Koulabiou Diallo, ka micro ga Ibrahim Ba, on jaaraama. Yorilal Pita. Ko min Guɓe Hoore Ɓunndu e groupe an on, groupe Juula Waalo Wansan Hoore Ndoosa, e Mamma Lama Seydi Ba, ɓiɗɗo Kurwalan. E ko non woniri, hannde meɗen ari Timbi Tunni, ndaarugol ko honɗun fewndii Timbi Tunni, ko Jom Barki en. Ay Jom Barki anata. Yo Allah fawu en jam, yo Allah fawu en jam, mawɓe Timbi Tunni yo. Radio Rural Pita, yo Allah fawu en jam, yo Allah okku en jam, yangana singawri yo.